Bakunzi ba CANAAN TV turagarutse kugira ngo dusubire ku kazi kacu mu gikorwa cyacu cyo kubaserva kandi ngarukanye amashimwe nkuko nabibabwiye ku munsi w'ejo. Ngarukanye amashimwe menshi yuzuye umutima wanje. Nasubiye kubona ubukuru bw'Imana, nasubiye kubona ineza y'Imana, nasubiye kubona ko Imana yacu yitwa nteturuye, Imana yacu yitwa mugira neza. Bantu b'Imana, uyu munsi ndagomba kubabwira ko umuntu yashoreye imizi muri Kristo n'umuhigwa. Hamwe yavuga ngo muzoca mu muriro, nzoba ndi kumwe namwe, ngo muzoca mu mazi, ngo izuzi ntacyo ngo imigezi ntizobatembana, ngo kuko ndi kumwe namwe. Ivyo naraye ndabibonesheje amaso yanje. Nico gituma ndababwira ngo mfise amashimwe yuzuye umutima wanje. Numva nkunda Imana gusumba uko nigeze kwikunda. Numva novuga Imana gusumba uko nahora ndayivuga kuko narayibonye. Reka tubanze dusenge. Mana Data rugira vyose uri mu ijuru, umunsi mwiza nk'uyu, umunsi w'umugisha twongeye, nje nguhimbaza, nje ngukengurukira bimwe bivuye ibwina mu mutima wanje, nkubwira ngo singira izina ryo kukwita, ntaryo mfise kuko narakubonye unserukako, narakubonye untabara, narakubonye ungwanirira, narakubonye unyubahisha, narakubonye uragahezagirwa. Urukundo rwawe n'imbabazi zawe n'ineza yawe birandenga. Ndagushimira kuri umwami ativuguruza ku cyo yavuze. Ico uvuze ugihagararako niko n'ijambo ryawe rivuga, ngo ndi inyuma y'ijambo jewe nivugiye kugira ngo ndarishitse. Arahiriwe ukubakiyeko, arahiriwe ukwizeye. Boy uragahezagirwa, izina ryawe rikomeze gushimwa na bose mu izina ryawe ryera. Senze nizeye kuvyumvise. Amen. Ndagomba kuririmba imbere yuko ntangura kubaganiriza indirimbo yankoze ku mutima, inyereka urukundo rw'Imana, ivuga ineza y'Imana. Mana ndagushimisha umutima wanje, ndavuga ibigwi by'amaboko yawe, ndavuga ineza wangiriye Mana we, bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana. Imbere yanje nta nzira yariho yo gutabagwa Mana we, waje nk'umuravyo urantabara. Hirya no hino nta nzira yariho yo gutabagwa Mana we, waje nk'umuravyo urantabara. Mana ndagushimisha umutima wanje, ndavuga ibigwi by'amaboko yawe, ndavuga ineza wangiriye Mana we, bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana. Bantu b'Imana, nabonye Imana, narabasezeye ndababwira nti ngiye gutegura urubanza rw'umwana. Abana baraje itarike 4, bashitse barambwira bati umuvyeyi w'umuhungu aragwaye kandi agwaye cyane, afashwe nabi. Barira bati mama biracitse. Ndababwira ngo humura. Bantu b'Imana, arahiriwe umuntu afite icyo yavuganye n'Imana. Urahiriwe wowe wabitse ijambo wavuganye n'Imana mu mutima wawe. Ndagutera intege nkubwira ngo icyo wavuganye nayo ukigumane, hari igihe uzocikora ko muri ngirene. Ndababwira nti ndaje. Mpamagara umusenzi dukunda gusengana 2, ni munyaruke urugamba rubaye nabi. Turagenda turasenga, turumva iki? Turumva ihumure ry'Imana.
n'abana bararema. Umuvyeyi ngo yagiye mu bitaro adahwa amaraso, atabona, atumva, ameze nabi. Haleluya. Uhoraho mu vyitwa Imana niyihe ihwanye nawe. Abarozi bakoranye, umuvyeyi aravyuka duhejeje gusenga, aravyuka bavuze ati mwenga n'umuntu yuguruye intervitere, yavyutse hanyuma aricara, arasaba ibyo gufungura, arataha, aritegura ngo aze mu rubanza. Tuja kumutora kuri aeroport, mugabo baratelefona ati yasubiye kugira atakageze adisi. Ndavuga nti jewe ico mpagazeko, Imana yambwiye ko izonkorera urubanza rwiza rw'umunezero ruzosiga intahe mu mutima wanje. Ndabwira abana nti iryo mpagazeko ni iryo, nta rindi, nta munezero nogira. Mama Chris n'umukwe wanje, Mama Chris atari muzima, nta munezero nogira. Ntigereye mpagaze ku Imana yavuze, kandi ndizera ntakekeranya ko atacaba. Tugiye kumutegera, arashika i Bujumbura, yaje muri chaise roulante, atabona. Bantu b'Imana, sinagize isoni, ndamusengera kuri aeroport, ndamusengera, turataha. Mugabo ari umuntu ubona n'ikibanza twamuteguriye ashikiramo turagihindura, kubera hari yatisa kuduga ama escalier, turagihindura. Bukeye tumujana mu bitaro. Umuganga amubonye, hariho abagenzi bagiye barabaza n'ubundi mu berseri wiwe ati ubona bimeze gute. Aravuga ati umutima wiwe n'akantu gato gasigaye ukarasha, ati tension yiwe imeze nabi, amaguru yiwe yarakanye, ibiganza vyiwe yari yamaze gukanya, urufu wararubona. Haleluya, haleluya. Uhoraho mu vyitwa Imana niyihe ihwanye nawe, niyihe ihwanye nawe, wewe w'icubahiro kivuye mu kwera, wewe uteye ubwoba kubwo ibihambaye ukora, wewe ukora ibitangaza. Imana, muntu udatinya Imana, muntu utarondera Imana n'umwete n'ishaka, pole sana, pole sana. Mpamagara abasenzi nimunyaruke, turasenga. Turaja muri dote, atarimo ryamye mu bitaro kuwa kane. Ndashimira umuntu wese yashoboye gusenga, kuko muri dote ayikurikiranye barabonye umubabaro mfise. Nukuri ndashimira abantu muri Canada, ndashimira bari mu Burundi, ndashimira bari mu ntara zitandukanye, ndashimira bari mu Rwanda, ndashimira umuntu wese yanterefonye ambwira ati tuhumura turiko turasenga. Abana b'Imana barasenze, Imana yacu ikora ibitangaza, ikora igitangaza. Haleluya, haleluya. Imana irumva, Imana irabona, Imana ihagaze kuco yavuze, Imana ntibesha. Haleluya. Naraye nsubiye kubona urukundo rw'Imana. Umuvyeyi mariage iraba ameze nabi, kandi Imana muri ivyo vyose abari bahari barabonye umunezero wari uhari. Imana yadutije umunezero malgré ivyo ariko biraba. Ibi nta yindi Mana, nta wundi muntu abikora, bikorwa n'Imana. Aho itanga umunezero, n'umukwe akagira umunezero, n'abaje mu rubanza akagira umunezero. Kandi hari ikibazo, ariko Imana iradupfuka, itugirira neza, abantu bose bagubwa neza bari bahari, ibintu bigenda neza. Pa kubw'imbaraga zayo, ariko kubw'imbaraga z'Imana. Data, ndasubiye kuguha icubahiro ubugira kawe. Uragahezagirwa. Haleluya, haleluya. Uragahezagirwa Mana. Dufise Imana itabara abayo, iyo dusenze iratumva. Dufite Imana
dufite imana itabara abayo, dufite imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Umva, iyo dusenze iratwumva, iyo duhamagara sigipfa amatwi, ntimeze nka za mana zakozwemo n'imwino y'abana b'abantu, zifise amaboko ntizikore, zifise amatwi ntizumve, zifise amaso ntizibone. Imana yacu irabona, Imana yacu irakora, Imana yacu iratabara. Haleluya, haleluya. Bantu b'Imana, naravuga hari agatima kacamwe, mbega uyu muvyeyi yogira icyo bigenda gute, bigenda gute? Ku munsi wa mbere umuvyeyi arakanguka, urubanza rwaheze, umuvyeyi tubona arakangutse, numva intoki zirashushe, ibirenge birashushe, numva ubuzima buragarutse, aravyuka aricara. Urumva imbaraga z'abadayimoni, ariko dufise Imana iri hejuru y'abadayimoni, dufise Imana iri hejuru y'abapfumu n'abarozi, dufise Imana iri hejuru y'abaroga n'abarogeje, dufise Imana itugwanirira abantu b'Imana. Haleluya. Umva ngiro nzokomeza kubabwira ubukuru bw'Imana, nzokomeza kubabwira intambara zabaye, ariko dufise Imana itugwanirira intambara, dufise Imana itubereye maso, dufise Imana idahunyiza. Umva ntikubitana urugohe. Ku munsi wa mbere arakanguka, ku munsi wa kabiri yatanguye gusaba n'ibyo bamugurira, ku munsi wa gatatu arataha. Ashitse hadisi atangura kuturungikira amaselfie, ariko arifata amafoto, umuntu atashobora no kubona ukuboko kwari kwagiye, umutse byari byagiye. Imana imusubizamo inkomezi, ataha ameze neza. Uyu munsi n'umumama yari yagize n'akavesi gatoyi bariko baragirira kine, ariko n'umumama ameze neza. Mwumva ntakwiye gushima Imana, abantu b'Imana. Imana yandinze ikigandaro muri mariage y'umwana wanje, Imana yandinze gukorwa n'isoni, Imana yarinze abana banje kugira agahinda batazova bakiza kuba umuvyeyi ku munsi wa mariage. Mana, wumve ko ndagushimiye, ndiko ndabivuga ntera intege umuntu. Haleluya. Ntera intege umuntu wese uyu mwanya yumva acitse intege, umuntu wese yumva yihebye, umuntu wese yumva umenga Imana yaramutaye. Ntiyagutaye, iri kumwe nawe. Komeza uyirondere, komeza uyititirize, komeza. Dufise Imana ihindura ibintu. Haleluya. Dufise Imana ihindura ibintu. Ndaririmba uyu munsi, yampinduriye amateka, yampinduriye izina, nzohora ndamushima, yampinduriye izina, yampinduriye amateka, yampinduriye izina, nzohora ndakurata, wampinduriye izina, yampinduriye amateka, yampinduriye izina. Imana yampinduriye amateka, Imana yampinduriye izina, Imana yandinze gukorwa n'isoni. Reka ndayivuge. Numva nabwiye umutima wanje muri Zaburi y'103, Zaburi y'103 ivuga ngo mutima wanje himbaza Uhoraho, namwe bimbamwo vyose muhimbaza izina ryiwe ryera. Mutima wanje himbaza Uhoraho, ntiwibagire ivyiza yakugiriye vyose. Urumva, umutima wanje niwibagira, ndasabye mpwemu yari umufasha mwiza twahawe, uzohora unyibutsa. Sinze nigere nibagira urukundo rw'Imana, sinze nigere nibagira ibikorwa bitangaje Imana yanje yankoreye, iteka yanteye, ingene yandinze kumaramarira muri kino gihugu, ingene yandinze gusuzugurwa, ingene yandinze uruvugo, ingene yangiriye neza. Unkunda nukuri ashimane nanje. Haleluya. Unkunda wese anterere haleluya y'ugushima Imana, y'ugushimira urukundo rw'Imana, y'ugushima uburinzi bukomeye bwayo. Iragahezagirwa. Mwami wanje, mukunzi wanje, singira amajambo akwiye kugushimira, ariko kimwe, wumve ku mutima wanje unezerewe, wumve ku mutima wanje ugushima, wumve uvyumva uri mwijuru ryawe ryera. Uragahezagirwa. Mwami wanje, Mana yanje, ineza yawe yarandenze, urukundo rwawe rwarandenze, wowe utugwanira intambara ziteye ubwoba, wowe nta giteye ubwoba imbere yawe, byose urabishoboye. Uragahezagirwa. Izina ryawe rikomeze gushimwa na bose, mu izina ryawe ryera. Senze nizeye kuvyumvise.
amen amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.